Kantos panguntat bulan Juni, kawéntenan prakara narkoba ring wewidangan Polres Buleleng sampun nedungan yéning saihang ring warsa sané lintang. Parindikan puniki kabaosang olih Kasat Narkoba Polres Buleleng, AKP Ketut Suparta. Narkoba Polres Buleleng, AKP Ketut Suparta maosang, indik prakara kawéntenan narkoba olih Sat Narkoba Polres Buleleng, kantos tengahin warsa sané mangkin akéhnyané selaé atur piuning antuk 26 tersangka. Kawéntenan punika sampun terakumulasi saking bulan Januari kantos Juni. Parindikan puniki kabaosang nedunang yéning saihang ring warsa 2018 sané akéhnyané 63 prakara. Data nyantos panguntat Juni 2019 puniki, lima pinaka panglimbak miwah selanturnyané pinaka panganggé narkoba. Indik rehabilitas kantun nyantosang putusan saking pengadilan. Prakara puniki sampun nedunang saking warsa sadurungnyané. Puniki taler nyinahang krama sayan éling indik baya narkoba miwah sida nambakin antuk pangaruh narkoba. Dengan ada pengedarnya lima, sisanya pengguna pakai. Pengguna. Yang sudah direhab berapa nanti? Siapa, masih nunggu putusan dari pengadilan, ya. Dibandingkan dengan periode yang sama tahun lalu, ada peningkatan atau penurunan? Sementara sekarang ada penurunan, ya, penurunan. Semoga masyarakat, semoga lebih sadar akan bahaya narkoba. Kalau tahun lalu berapa? Tahun lalu ada 63. Satu tahun ya? Ya, satu tahun. Sekarang baru pertengahan tahun ya. Semoga masyarakat sadar terhadap bahaya narkoba. Ring samian prakara puniki, kawéntenan tersangka akéh saking angga sané mayusa produktif, inggih punika 18 kantos 46. Komang Yuda, Bali TV.